Делан Элчано дийцина-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Абу ХӀурайрас дийцинчу цӀеначу хьадисехь, Бухарис, Муслима далийна ду иза. «إذا أحب الله العبد نادى جبريل», боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. АллахӀана шен лай дукхавезча, Жабраил-малике кхайкхам бо цо: «إن الله يحب فلانا فأحببه». Хьенех шена дукхавезаш ву хьуна, хьуна а дукхавезийла и, хӀай Жабраил-малик, олий, кхайкхам бо АллахӀ Дала. «فيحبه جبريل», цул тӀаьхьа Жибрилан дукхавезало иза. «فينادي جبريل في أهل السماء», цул тӀаьхьа Жибрило стигалахь долчу охӀлун массаьрга кхайкхам бо, мохь туху цо: «إن الله يحب فلانا فأحبوه», олий. Хьенех АллахӀана дукхавезаш ву шуна, шуна а дукхавезийла и, олий. «فيحبه أهل السماء», стигалахь мел долчу охӀлун, стигалахь мел долчу маликан дукхавезало иза тӀаккха. «ثم يوضع له القبول في الأرض», цул тӀаьхьа хӀун хуьлу, боху Делан Элчано, нехан дегнаш чу тосу-кх и везар, и вевзачарна, и везачарна, бусалба нахана дукхавезар тосу-кх АллахӀ Дала оцу церан дегнаш чу. Муслимс дийцинчу риваятехь деана-кх: «وإذا أبغض عبدا دعا جبريل». Амма шен лайна оьгӀазвахча хӀун хуьлу, боху Делан Элчано, Жибрил-малике кхайкхам бо цо. «فيقول», олу-кх АллахӀ Дала: «إني أبغض فلانا فأبغضه». Хьенехана ша оьгӀазвахана ву хьуна, хьенех шена дукхавезаш вац хьуна, цунна оьгӀазвахалахь, олий. «فيبغضه جبريل», Жибрил оьгӀаздоьду цунна, «ثم ينادي في أهل السماء», цул тӀаьхьа стигала мохь туху цо, стигалахь долчу охӀлане кхайкхам бо-кх цо: «إن الله يبغض فلانا فأبغضوه». Хьенех АллахӀана дукхавезаш вац шуна, хьенехана оьгӀазвахана ву шуна АллахӀ, цунна оьгӀазвахалаш, олий. «ثم توضع له البغضاء في الأرض». Цул тӀаьхьа нехан дегнаш чохь и ца везар хуьлуьйту АллахӀ Дала. Дуьнен чохь и вевзачарна, и везачарна, цунах лаьцна вон ойла а, и ца везар хуьлуьйту АллахӀ Дала.